Kaisa chini mo dispensary ekta tongmani no elakani sarthe, o elakani sarthe tongmani, kintu somoi mote bini bo staff kwrwi bai somoi mote chwng maya, rugi onek phaio, haiphano chini chikitsani onek bigni tong thango. O jaga o am bagwi no tei kubuni staff rok phano koyek jon rima khai khub subida tongmani. Hinkhe oboni bagwi no chini ekta elaka ni je borok kunu kisu wngkha khe amo khub buktubugi. Hinkhe am bagwi sorkar teisa moni bagwi mane subida ni bagwi tei staff koyek jon pha rohor khai chini onek subida hinwi mone khaio. Omo prai no de bondo tong? Prai to bondo ya, emne somoi mote bobo official o ma thango, office kam tongo bini. Kamni moddhe oro khai boni o je bini Anganwadi worker ni hoite arombo khai bibinno jaga bini program tongo. O program rogo ma thango ba bai somoi mote bo office tongthok maya bo. Obtwi hai khe ba Ramsani borok rok jodi oro maya khe boro thana na? Oro maliya hai khe nahile up prathomik sasthyo kendro Ampura thango, aro bo bithi rok titi bo maya Khowai o lai ma thango jela hospital o. Hinkhe chini gorib ni bagwi onek osubida, emon ekta kunu kaisa se phano rug wngkha, tai osubida tongo onek. Omo khe posu doctor ni khe? Mo posu doctor bini emon ekta kunu somoi phaio, kunu somoi phaiya, hinkhe riti moto bo chwng bithi nai bo maya wng thango. Posu doctor ni bumung, je in charge ni bini bumung tamo? In charge ni bumung Khonno Kumar Debbarma. Khonno Kumar Debbarma. Koijon borok tong sa oro? Oro bo sachung no. Ar oro khe? Oro bo sachung. Bini bumung khe tamo? Prathomik? Bini khe Kanti, Mrinal Kanti Debbarma.